Bądź mi litości, Boże nieskończony, według wielkiego miłosierdzia swego, według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego. Według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego. Obmyj mnie z złości, obmyj tej godziny, oczyść mnie z brudu, w którym mnie grzech trzyma, bo ja poznaję wielkość mojej winy i grzech mój zawsze przed mymi oczyma. Bo ja poznaję wielkość mojej winy i grzech mój zawsze przed mymi oczyma. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Świętą i zbawienną jest rzeczą modlić się za zmarłych, podpowie nam autor natchniony w drugiej księdze machabejskiej. Klękamy zatem w naszej listopadowej modlitwie wypominkowej, w której polecamy Panu Bogu i Jego miłosierdziu naszych zmarłych. Dzisiaj chcemy modlić się za zmarłych zgłoszonych z ulicy Głogowskiej z naszej parafii. Będziemy naszych zmarłych omadlać modlitwą koronki do Bożego Miłosierdzia, wypraszając to miłosierdzie dla tych, którzy odeszli. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczą pod Pontykiem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowania, w grzechu w odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie. Bożemu miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Luty, Jana, Zdzisława, Łukasza, Trej, zmarłych z rodziny Bronisławę, Marię, Michała, z rodziny Federowicz, zmarłych z rodziny Luty, Wiktorię, Irenę, Zofię, Jadwigę, z rodziny Dziamarskich, księdza Mariana, Juliusza, Jana, z rodziny Dziamarskich, z rodziny Matysiaków i Chudzikowskich. Modlimy się za świętej pamięci Michała, Henryka, Józefę i Wandę, z rodziny Więć, Kazimierza, Pawła, Julię, Stefanię, z rodziny Wysockich, Bronisława, Leszka i Reginę z rodziny Kowalskich. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Kępowicz, Władysława, Stanisławę, Michała, Zofię, z rodziny Antkowiak, Leszka, Zofię, Edwarda, Ryc, z rodziny Sozańskich, Jana, Stanisława, Krzysztofa, Józefa, Stefanię, Stanisławę, Franciszkę, Marię, z rodziny Urbańczaków i Arciszewskich.
Jana, Tadeusza, Fryderyka, Franciszka, Floriana, Helenę, Olgę, Annę, Zofię, zmarłych z rodziny. Modlimy się o niebo dla zmarłych z rodziny Dymkowskich i Pietraszewskich, Andrzeja, Jana, Gabriela, Szczepana, Mariana, Apolonię, Ksawerę, z rodziny Kibałsz, Stanisława, Bolesława, Romana, Genowefę, z rodziny Dymkowskich, Kazimierza, Stanisława, Durka, Romana, Sieradzkiego, Kazimierza, Jolantę, Karola, Violettę, Alicję, Fiałek. Wypraszamy niebo dla świętej pamięci Władysława, Zofii Sobkowicz, Władysława i Leokadii Rawienko, księdza Hawrysza, zmarłych Sybiraków, z rodziny Wołowicz, Eugeniusza, Danutę, z rodziny Krzemień, Tadeusza, Kazimierę. Polecamy modlitwą Kościoła zmarłych z rodziny Kaleckich, Józefa, Rudolfa, Józefa, Bronisława, Ryszarda, Marię, Zofię, Antoniny, z rodziny Grabców, Mariana, Juliusza, Franciszkę, z rodziny Hryniewieckich, Stanisława, Antoniego, Stefana, Bolesława, Józefa, Karolinę, Zofię, Janinę, Eugenię, z rodziny Jaksiów, Stanisława, Zenona, Zofię. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bożemu miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Palewicz, Stanisława, Ignacego, Weronikę, z rodziny Witczak, Zygmunta, Waldemara, Mariannę, Krystynę, z rodziny Wasiuk, Jana, Władysława Jarmolińskiego, Zbigniewa Jarmolińskiego, Urszulę Tutkalik, Janinę Jarmolińską. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Kronowskich, Jerzego, Władysława, Adolfa, Józefa, Wiktorię, Stefanię. Modlimy się za zmarłych Jana, Ryszarda Biadała, Józefa Glessner, Marię Biadała. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Wybieralskich i Jakubkowiaków, Franciszka, Czesława, Andrzeja, Stefana, Stanisława, Jana, Franciszka, Teresę, Katarzynę, Agnieszkę, Helenę, Mariannę, z rodziny Downar, Antoniego, Witolda, Edwarda, Jacka, Emilię, Teresę, Halinę, Aurelię, z rodziny Suliga i Domagała, Mariana, Bogusława, Tadeusza, Jana, Jana, Kazimierza, Zofię, Ewę, Annę, Franciszkę, Mariannę, Genowefę. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bożemu miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Hałajewskich, Pawła, Michała, Mariana, Annę, Julię, Teklę, Helenę, Eugenię, z rodziny Ciebień, Szczepana, Bronisława, zmarłych z rodziny. Modlimy się o niebo dla Rudolfa, Bazylego, Magdaleny, Marii, z rodziny Prosianowskich, Michała, Jana, Rozalii, z rodziny Juków. Wypraszamy niebo dla zmarłych z rodziny Wałaczyńskich, Adama, Franciszka, Jana, Kazimierza, Zofii, Bogumiły, Hanny, z rodziny Janik, Piotra, Piotra, Zygmunta, Mieczysława, Julii, Bronisławy, Danuty, Kajrys, Józefa, Sobierań, z rodziny Ciebień, Władysława, Józefa, Piotra, Jana, Michała, Marię, Józefę. Wypraszamy niebo dla zmarłych z rodziny Olejarnik i Stec, Pawła, Michała, Tadeusza, Romana, Karoliny, Anny, Marii, z rodziny Dereń, Andrzeja, Tomasza, Józefa, Marii, Edwarda i Bronisława Łomnickich. Prosimy o Boże zmiłowanie dla zmarłych z rodziny Ciesielskich, Szymańskich, Bilickich, Bronisława, Józefa, Stefana, Leszka, Kazimiera, Emilii, Marii, Małgorzaty, Teresy, Heleny. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bożemu miłosierdziu zawierzamy zmarłych rodziców Lidię, Tadeusza, teściu, Anielę, Feliksa, ojca chrzestnego Michała, Gajdę, zmarłych z rodzin, przyjaciół i sąsiadów. Modlimy się za świętej pamięci zmarłych z rodziny Mączyńskich, Ciemuchinów, Pławskich, Siwińskich, Grycuk, Chrzanów, Orzepowskich, Książków, Adama Nowaka, Zbigniewa Książka, Witolda Macklenburga, księdza Józefa Hawrysza, księży Stanisława Chłopeckiego, Henryka Konarskiego, Kazimierza Walkowa, Konrada Jacków. Modlimy się za świętej pamięci Agnieszkę Gawraczyńską, Jadwigę Różnowską, Jadwigę Smoktunowicz, Leokadię Mikłaszewicz, Władysławę Mikłaszewicz, Jadwigę Macklenburg. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Jurek, Stanisława, Bolesława, Jana, Edwarda, Mieczysława, Stanisława, męża, Henrykę, Janinę, Wiktorię. Wypraszamy niebo dla zmarłych z rodziny Drewnik, Mariana, Kazimierza, Marka, Anny, Marianny, Stefanii, z rodziny Bartkowiak, Stanisława, Władysława, Andrzeja,
Józefy, Ireny. Modlitwą Kościoła polecamy Michała, Henryka, Jana, Adolfa, Franciszka, Zygmunta, Stanisława, Genowefę, Barbarę, Annę, Marię, Anielę. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bożemu miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Klaczkowskich, Daniłowiczów, Zawadzkich, Ostrowskich, Jaroszewicz, Bortnowskich. Modlimy się za świętej pamięci Franciszka, Zenona, Jadwigę, Waleriana, Teofila, Bogdana, Annę, Mariannę, Marię, Krystynę, Józefę z rodziny Puk. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Tomaszewicz, Feliksa, Andrzeja, Witolda, Krzysztofa, Pawła, Henryka, Czesława, Waleriana, Mikołaja, Stanisławę, Helenę, Janinę, Annę. Modlitwą Kościoła polecamy zmarłych z rodziny Hachuła, Józefa, Mariana, Stanisława, Władysława, Michała, Katarzynę, Marię, Walerię, Marię, Agnieszkę, Annę Krupa, Michała Zięba, Michalinę i Tomasza Hewczuk. Modlitwą Kościoła polecamy zmarłych z rodziny Śmietanów i Polaniaków, Władysława, Jakuba, Mariana, Ryszarda, Andrzeja, Janinę, Anielę, Katarzynę, Teresę. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Bidzińskich, Józefa, Antoniego, Marianna, Marianny, Władysławy, Marcina, Haliny, Eugenii, Steni, Marii, Brarianny, Bronisławy. Polecamy zmarłych z rodziny Błońskich, Stanisława, Wiesława, Wawrzyńca, Władysława, Benedykta, Helenę, Michalinę, Marię, Teklę, Władysławę, Marię. Wypraszamy niebo dla świętej pamięci Józefa Cielęga, Michała, Władysława, Stanisławy, Kępowicz, Leszka, Zofii, Marty, Antkowiak, Zdzisława, Józefa, Stanisława, Zofii, Adutis, Karola, Hanny, Grabowskich, Tadeusza, Marka, Heleny, Krystyny z rodziny Czekaj. Modlimy się o niebo dla zmarłych z rodziny Furmaniak, Stanisława, Mariana, Jerzego, Katarzyny, Stanisławy, Krystyny, z rodziny Feszczur, Michała, Ewy, Michaliny. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Iwanowskich, Michała, Tadeusza, Józefa, Heleny, Anny, z rodziny Włodarczyków, Józefa, Leona, Kazimierza, Wandy, Teresy, z rodziny Bartoszewicz, Mieczysława, Jana, Janiny, Marii. Modlitwą Kościoła polecamy Henryka, Mieczysława, Zbigniewa, Stanisława, Wojciecha, Stanisława, Kazimierza, Zygmunta, Zenona, Danutę, Eleonorę, Urszulę, Zofię, Władysławę, Krystynę, Mariannę, Katarzynę. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego,
a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty, a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święta Faustyno, święty Janie Pawle II, błogosławiony księże Michale Sopoćko, Maryjo, Matko Miłosierdzia, dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas włócznio boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Dla nas włócznio boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. O, pójdź do Niego, wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje przed Nim zlegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana i swoje przed Nim zlegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od Tego, który jest i który był i który przychodzi. Niech będą z Wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Jak zawsze w każdy pierwszy piątek miesiąca, w tej mszy świętej 18:00, gromadzimy się, aby wynagradzać przebitemu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa za nasze grzechy, grzechy całego świata, grzechy tych, którzy żyli przed Chrystusem i grzechy tych, którzy żyją po Jego zmartwychwstaniu. Aby te grzechy zanurzone w Jego zbawczej męce, w Jego sercu zostały wybielone, by każdy grzech, także ten najbardziej świadomy, został odpuszczony. Abyśmy mogli godnie uwielbiać przebite serce Jezusowe, chcielibyśmy, by nasze serca były czyste. Jesteśmy po sakramentalnej spowiedzi świętej, stąd raz jeszcze przepraszajmy za każdą naszą winę. Panie, którego serce zostało zabite na krzyżu, abyśmy mieli życie, zmiłuj się nad nami. Chryste, który okazałeś swoją miłość, oddając życie za przyjaciół, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który przyszedłeś na ten świat, aby szukać i ocalić to, co zginęło, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Ale bowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Panie nasz Boże, ukształtuj nas na podobieństwo serca Twojego Syna i rozpal Jego miłością, abyśmy upodobnieni do Niego stali się na wieki uczestnikami odkupienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieku. Amen. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, bądźcie wszyscy razem moimi naśladowcami i wpatrujcie się w tych, którzy tak postępują, jak tego wzór macie w nas. Wielu bowiem postępuje jak wrogowie Krzyża Chrystusowego, o których często wam mówiłem, a teraz mówię z płaczem. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. To ci, których dążenia są przyziemne,
Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako zbawcy wyczekujemy Pana Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone w podobne do swego chwalebnego ciała tą mocą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Przeto, bracia umiłowani, za którymi tęsknię, radości i chwało moja, tak trwajcie mocno w Panu umiłowani. Oto Słowo Boże. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłam się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Do Niego wstępują pokolenia Pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o Tobie? Zdaj sprawę z Twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój Pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego Pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu Panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę. Oto dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocnej sile. Radością napełnij mnie, przyjdź w swojej mocy i sile,
radością napełni mnie. Cor Jesu virtutum omnium avisus. Po polsku serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino. To kolejne wezwanie z litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa, nad którym pochylają się wierni w wielu kościołach naszej ojczyzny w pierwsze piątki miesiąca. To zawołanie o sercu Jezusowym, które jest cnót wszelkich bezdenną głębiną, mamy jako zadanie na pierwszy piątek listopada. Ciężko się przebić w dzisiejszych czasach jednemu z mediów naszej archidiecezji, jakim jest miesięcznik Nowe Życie, już ukazujący się wiele dziesiątków lat. Pamiętam, jak powstawało to czasopismo. Teraz mamy je przekazywane z kurii do parafii, do rozprowadzenia. Przyjętym jest taki schemat. Jeden egzemplarz na 100 osób. Nasza parafia otrzymuje 74 egzemplarze. Za każdy 5 zł trzeba zapłacić, ale my kupujemy 3-4 egzemplarze. Tak to wygląda. Przy okazji zachęcam, by sięgnąć po to czasopismo. I jest tam stała rubryka, którą prowadzi dobrze znany także w naszej parafii ksiądz Aleksander Radecki, bo miał tu kilka razy i rekolekcje, gościł z różnymi posługami. On ma tam pod koniec tego miesięcznika w każdym wydaniu taką stałą rubrykę. Mówię w tej chwili z głowy, nie przytoczę pewnie dokładnie, ale jest to leksykon słów zapomnianych albo mało używanych w naszym języku. I jak to ksiądz Aleksander snuje refleksję ze sobie wrodzoną swadą, daje do myślenia. Jednym z takich słów jest słowo cnota. No, gdyby dzisiaj mówić o cnocie do choćby młodzieży, to na wielu ustach pojawia się uśmiech. Pamiętam, kiedy prowadziłem, i to niemało, tych rekolekcji szkolnych, kiedy byłem troszkę młodszy, więcej było sił, to zawsze na to słowo były głupie uwagi, komentarze. Jak jest z nami starszymi, cnota to jest inaczej sprawność. To jest to, w czym jestem dobry. Piłkarz jest dobry w graniu w piłkę nożną, kucharka w gotowaniu, ktoś inny w czymś innym. Każdy ma to coś swego. I podobnie jest w życiu duchowym. To po prostu pozytywna cecha charakteru. To nasza dyspozycja do wykonywania dobrych działań. I uzyskuje się ją przez pielęgnowanie, przez powtarzanie, przez wykonywanie dobrych czynów. Wezwanie dzisiaj analizowane z litanii do serca Jezusowego zwraca uwagę, że w Jezusie można dostrzec każdą cnotę i wszystkie one są w Nim rozwinięte w stopniu najwyższym. Jezus posiada wszystkie cnoty. Żadnej z nich Mu nie brakuje. Jeżeli tak jest, to jest On po prostu najlepszym wzorem do naśladowania. Jezus nad tymi cnotami jako człowiek po prostu pracował. One w Jego życiu się nie wzięły znikąd. Zanotuje święty Łukasz w swojej Ewangelii. Jezus wzrastał w łasce u Boga i u ludzi. Czyli rozumiemy, wzrastał przez rozwój swoich cnót, które pielęgnował. I chyba to jest to zdaniem, takim samym zadaniem dla każdego z nas. Mamy wzrastać, więc przez pielęgnowanie tego stałego usposobienia do dobra. Wniosek tego także taki, że Jezus, skoro posiada wszystkie cnoty i może być wzorem dla nas,
To znaczy, że nie pozostawił w sobie przestrzeni dla tego, co cnocie jest przeciwne. Czyli nie pozostawił miejsca na swoje wady. Inaczej mówiąc, to znowu podpowiedź dla nas. Im więcej staramy się o stałą dyspozycję do dobra, możemy to sobie wyobrazić, że nasze wnętrze to jakiś wielki pojemnik, to im więcej tego dobra w tym pojemniku, tym po prostu mniej miejsca na zło, na wady. To jest jeden ze sposobów pracowania nad sobą. W pierwszy piątek miesiąca przystępujemy do spowiedzi świętej. Wielu z nas wcale nie z grzechami ciężkimi, tylko jest to praca nad sobą. Jest to poddźwignięcie się ze swoich słabości, właśnie wad. Tego, co niekoniecznie nas od razu odsuwa od przyjmowania komunii świętej. I przy spowiedzi pierwszopiątkowej nie chodzi tylko o to, żeby tą wadę wyznać, wyrzucić, ale właśnie by zrozumieć, co ona czyni w moim życiu duchowym i w jej miejsce wprowadzać jak najwięcej dobra. Właśnie zadbać o cnotę. To zadanie z dzisiejszego dnia, z tej refleksji nad tym wezwaniem litanii do Serca Bożego. I jeszcze jedna myśl. Sformułowanie, że Jezus jest bezdenną głębiną, otchłanią cnót, wskazuje, że ludzkie serce jest przygotowane na nieskończoność. W czynieniu dobra ludzkie serce nie posiada ograniczeń. Nikt z nas nie kocha tak, by nie mógł kochać jeszcze bardziej. To zakochaniu mężczyzny, kobiety, tym pierwszym i daj Boże przez całe życie, przez wiele lat małżeństwa, to nigdy nie oznacza, że mąż już ma nie mówić żonie, że cię kocham. To wcale nie oznacza, że żona ma nie mówić mężowi, że cię kocham, choćby to robiła bilionowy raz. To ważne słowa, a za nimi idzie życie, idą gesty, idzie po prostu codzienność. To jest bezgłębność. I bardzo podobnie ma być w naszym ćwiczeniu się w cnotach. Niech zatem Serce Boże, które dzisiaj czcimy, uwielbiamy, przepraszamy, wynagradzamy, będzie dla nas wzorem w naszym życiu duchowym poprzez rozwój naszych cnót. Amen. Powstańmy i zanieśmy teraz do Boga nasze ufne modlitwy, zagłębiając się w to, co On chce nam powiedzieć przez swoje przebite serce. Módlmy się za kapłanów, aby wzorem świętego Karola troszczyli się o piękno liturgii i pozostali wierni tradycji apostolskiej. Ciebie prosimy. Módlmy się za sprawujących władzę, aby umieli oprzeć się pokusom wykorzystania swoich stanowisk do osiągnięcia prywatnych celów. Ciebie prosimy. Módlmy się za nasz naród, aby pozostał wierny Chrystusowemu nauczaniu i wartościom duchowym. Ciebie prosimy. Módlmy się za chorych, szczególnie chorych członków Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa, aby mieli zapewnioną profesjonalną opiekę lekarską i duchową. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych zmarłych, krewnych, przyjaciół, członków Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa i polecanych w wypominkach, aby mogli cieszyć się oglądaniem Boga w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy współpracując z łaską Bożą poznawali, pozwalali kształtować nasze serca
na wzór pełnego miłości serca Jezusa. Ciebie prosimy. Najświętsze serce Jezusa, dziękujemy Tobie, że zawsze pochylasz się nad naszą nędzą i wspierasz nas swoją łaską. Bądź uwielbionym teraz i na wieki wieków. Dobry Ojcze, dary Twojej ziemi, chleba i wina, razem z darami serca Ci niesiemy, przez Twego Syna, Ty je oczyścisz. Ty je przemienisz, Ty je uświęcisz, dobry Ojcze nasz. Ty je oczyścisz, Ty je przemienisz, Ty je uświęcisz, dobry Ojcze nasz. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Boże Ojcze miłosierdzia, w swojej niezmierzonej miłości i dobroci zesłałeś nam swojego Syna. Spraw, abyśmy z Nim zjednoczeni mogli złożyć ofiarę godną Ciebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, składali dziękczynienie i sprawiedliwe, abyśmy Ciebie wychwalali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On wywyższony na krzyżu swojej nieskończonej miłości ofiarował za nas samego siebie. Z jego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła, aby wszyscy ludzie pociągnięci do otwartego serca Zbawiciela z radością czerpali ze źródeł zbawienia. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępu, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary. Ile razy ten chleb spożywamy? Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Józefem, biskupami pomocniczymi Jackiem i Maciejem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłych członkach Straży Honorowej i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Karolem Boromeuszem, patronem dnia i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Amen. Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego śmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo. Jezu, drogi Tyś miłością, przyjdź daj siebie nam. Duszy mojej Tyś ufnością, króluj w niej Ty sam. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Choć mnie brudzą grzechu ciernie, Ty mi siebie daj. Duszę moją łaski tchnienie, przemień w cichy raj. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Dodaj siły w życia znoju, usuń zwątpień noc i zachowaj nas w pokoju, sercom daj Twą moc. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej. Obdarz ją łaskami Tymi i bądź królem jej. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie? Serca Ci składamy, korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez
przez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz, króluj nam. Boże nasz, króluj nam. Poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Serca Twego ranie, o serca naszych królów, pokój i wytrwanie, ukojenie w bólu. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz, króluj nam. Boże nasz, króluj nam. Poprzez wieczny czas. Króluj Jezu Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy sakrament Twojej miłości. Pokornie Cię prosimy, abyśmy na ziemi upodobnili się do Chrystusa i mogli uczestniczyć w Jego chwale w niebie, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Niech nasze wynagradzanie sercu Bożemu za grzechy nasze i całego świata będzie nie tylko w pierwszy piątek miesiąca, niech nam także ta idea przyświeca w
codziennych pobożnych praktykach. Przyjmiemy teraz Boże błogosławieństwo kończące mszę świętą i po nim rozpoczęcie adoracji Najświętszego Sakramentu prowadzonej przez Straż Honorową Najświętszego Serca Pana Jezusa. Pan z wami i z Duchem Twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedzie spraw. Znu i srogi nęka wiernych ci, więc siłę pomoc ześli nam. Jednemu w Trójcy Władcy, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym, bo ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Twemu sercu cześć składamy, o Jezu nasz, o Jezu. Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Serce to nam otworzone, o Jezu nasz, o Jezu. W ucznią na krzyżu zranione, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone. Serce Jezusa nieskończonego majestatu. Serce Jezusa świątynią Boga. Serce Jezusa przybytku najwyższego. Serce Jezusa, domnie Boży i bramo niebios. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne.
serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa, ze lżywością napełnione. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa, włócznią przebite. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieku. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu boski Zbawicielu, naszymi grzechami raz się nie zgadza. O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów raz na zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, zgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili.
Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Pójdź o honorowa straży, pełnić świętą służbę swą. U stóp pańskich stań ołtarzy, otoż boskie serce czcią. Serce pełno im, o Panie, niechaj ziemia korzy się. Niech się strażą Twoją stanie, niechaj kocha wielbi Cię. Z tego serca zranionego miłości jaśnieje blask. Jezus lewa na świat niego zdroje swoich boskich łask. Przed sercem Twoim, o Panie, niechaj ziemia korzy się. Niech się strażą Twoją stanie, niechaj kocha wielbicie. Boskie serce weź dla siebie, serca nasze nimi rządź. Uż nas znać i kochać Ciebie, Królem naszym Ty nam bądź. Przed sercem Twoim, o Panie, niechaj ziemia korzy się. Niech się twarzą Twoją stanie, niechaj kocha wielbi Cię. Świat Ci płaci oziębłością, o pragnienie wiecznych wzgórz, lecz Ty świętą swą miłością lody serc niewdzięcznych stróż. Przed sercem Twoim, o Panie, niechaj ziemia korzy się. Niech się strażą Twoją stanie, niechaj kocha wielbi Cię. Za zniewagi opuszczenia daj nam wynagradzać Ci. Przez modlitwy uwielbienia, przez hołdy miłosnej czci. Przez sercem Twoim, o Panie, niechaj ziemia korzy się. Niech się strażą Twoją stanie, niechaj kocha wielbi Cię. Odnowienie zaciągnięcia się do straży honorowej. O Jezu, Zbawco mój i Królu mój, odnawiam z całego serca Twoją przyrzeczenie, że w straży honorowej będę kochać, wielbić i pocieszać swe serce godne uwielbienia. Spraw, o Panie, abym z każdym dniem rosła w miłości, poświęceniu i wierności. O tę łaskę dla siebie i wszystkich towarzyszonych błagam Cię przez najsłodsze serce Twej niepokalanej Matki. Amen. O Jezu, tak kochający, tak godny miłości, a tak mało kochany, upadamy z pokorą u stóp krzyża Twego, ofiarując Twemu boskiemu sercu, otwartemu włócznią i wyniszczonemu miłością, hołd naszego najgłębszego uwielbienia. Dziękujemy Ci, o Zbawicielu, tak bardzo nas miłujący, żeś nas pozwalając żołnierzowi przebić bok Twój najświętszy.
otworzył nam drzwi do tajemniczej arki Najświętszego Serca Twego. Pozwól nam schronić się do niej w tych dniach złowrogich, ażebyśmy przez to uszli od potopu zgorszenia zalewającego ziemię. Błogosławimy po 1000 razy godzinę i chwilę, której pod oszczem włóczni wytrysła krew i woda z rany zadanej boskiemu sercu Twemu. Racz dać, o Zbawicielu, udział grzesznemu i nieszczęśliwemu światu w nieskończonych krwi Twojej zasługach. Obmyj, oczyść, odróć duszę wodą Twojej prawdziwej sadzawki Silo. Dozwól, o Panie, byśmy w niej zanurzyli nieprawości nasze i wszystkich ludzi. Błagamy Cię, abyś nam zbawił przez nieskończoną miłość, która trawi boskie serce Twoje. Na koniec daj, o Najsłodszy Jezu, abyśmy obrawszy na zawsze mieszkanie w Twym sercu godnym uwielbienia, w nim święcie żyli i w nim w pokoju Bogu ducha oddali. Amen. O serce Jezusa, godne uwielbienia, które doznajesz od ludzi niewdzięcznych, tylko zapomnienia, obojętności i wzgardy, dozwól Twej wiernej straży honorowej dziś u stóp Twoich błagać Cię o miłosierdzie i przeprosić Cię publicznie za zdrady i świętokradztwa, których jesteś ciągłą ofiarą w tym sakramencie miłości. Przepraszamy Cię, o Jezu, wobec nieba i ziemi, za bluźnierstwa, których ziemia słucha ze drżeniem. Przepraszamy Cię uroczyście za znieważenie sakramentów świętych i dni świętych. Przepraszamy Cię za nieuszanowanie i nieskromności popełnione w świątyniach Twoich i miejscach świętych, wyłącznie Tobie poświęconych. Przepraszamy Cię za obojętność, która tylu chrześcijan trzyma z dala od Ciebie. Przepraszamy Cię za wszystkie grzechy i zbrodnie. O Jezu, błagamy Cię o łaskę i przebaczenie dla wszystkich ludzi. A Ciebie, Ojcze Przedwieczny, tak bardzo przez ludzi znieważany, błagamy, przebacz nam przez wzgląd na Najświętsze Serce Twego boskiego Syna, który ustawicznie przebywa we wszystkich kościołach naszych jako ofiara przebłagania za grzechy nasze. Ofiarujemy Ci Jego nieskończone uwielbienie i Jego nieustającą ofiarę. Oto stajemy przed Tobą, odziani w Jego zasługi, w Jego krew najświętszą, w Jego miłość. Ach, niechaj głos krwi Jego uprosi nam miłosierdzie. Niechaj ustanie obraza Boża na ziemi. Niech miłość Twoja na niej zamieszka. Niechaj ta miłość zakróluje w sercach wszystkich ludzi, aby kiedyś królowali z Tobą w niebie. Amen. O Maryjo, najczulsza i najbardziej kochająca z matek, przez niezrównoważoną boleść, której doznałaś u stóp krzyża, widząc, jak żołnierz zbliżył się do godnego uwielbienia ciała Twego boskiego Syna i na wskroś je przebił, racz, prosimy Cię, otrzymać grzesznikom, których jesteś matką i orędowniczką, skuteczne współuczestnictwo w zasługach krwi i wody, które wytrysły naówczas Najświętszego Serca Jezusowego. Nowa Ewo, któraś dla zatraconego świata stała się jutrzenką zbawienia.
Wyjednaj nam jeszcze dni miłosierdzia i przebaczenia. Rozbudzaj w duszach gorące, serdeczne i powszechne nabożeństwo do serca boskiego Syna Twego i sama rozszerzaj cześć wynagradzającą, jaką Mu składać pragnie Jego straż honorowa. O błogosławiona Dziewico, pośredniczko i pocieszycielko nasza, w Tobie cała nasza nadzieja. Daj nam oglądać wnętrze serca Jezusowego. Uproś, byśmy idąc za Jego przykładem, stali się głęboko pokornymi i obdarz nas błogosławieństwem Twoim. Amen. O Matko Serca Jezusowego, Panie Jezu, pragniemy wynagradzać za bezbożność i obojętność ludzi, za znieważanie sakramentów świętych i za nadużycie łask. Pragniemy modlić się o rozkrzewienie nabożeństwa do serca Jezusowego, o to, aby wszyscy coraz lepiej poznawali Pana Jezusa, za Ojca Świętego, za Kościół Święty, o pomnożenie wiary, nadziei i miłości, o śmierć szczęśliwą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Jezu, boski Zbawicielu, racz wejrzeć miłosiernie na Twoją wierną straż honorową, która przejęta wspólnymi uczuciami wiary, zadośćuczynienia i miłości, pragnie u stóp Twoich opłakiwać swe własne grzechy i grzechy nieszczęśliwych swych braci. Obyśmy mogli przez wspólne i uroczyste przyrzeczenia nasze wzruszyć Twe boskie serce i wyjednać miłowanie dla nas, dla nieszczęśliwego i grzesznego świata, dla wszystkich, którzy nie mają szczęścia Ciebie miłować. Przyrzekamy Ci na przyszłość, że za niewdzięczność i zapomnienie ludzi o Tobie, za opuszczenie Twoje w sakramencie ołtarza, za zbrodnie grzeszników, za nienawiść bezbożnych, za bluźnierstwa przeciw Tobie miotane, za czynione bóstwu Twemu zniewagi, za świętokradztwa, jakimi znieważany jesteś w sakramencie miłości, za nieskromności i nieuszanowanie popełnione w obecności Twojej Najświętszej, za zdrady, których jesteś przenajświętszą ofiarą, za oziębłość większej liczby Twych dzieci, za lekceważenie i odrzucanie świętych natchnień Twoich, za niewierność tych, co się mienią przyjaciółmi Twymi, za opieranie się łasce Twojej, za własne niewierności nasze, za niepojętą zatwardziałość serc, za nasze długie ociąganie się w miłowaniu Ciebie,
w gorzkim smutku, w jakim Cię pogrąża utrata dusz, w długim oczekiwaniu Twoim u drzwi serc naszych, w gorzkim odtrąceniu, którym Cię ludzie karmią, w Twoich westchnieniach miłości, w Twoich łzach miłości, w Twoim uwięzieniu z miłości, w Twoim męczeństwie miłości. Módlmy się. O Jezu, boski nas Zbawicielu, którego serca wyrwała się ta skarga bolesna. Szukałem, kto by mnie pocieszył, a nie znalazłem. Racz przyjąć łaskawie ten hołd maluczki naszej miłości, pragnącej Cię pocieszyć, i wesprzyj nas tak potężnie pomocą łaski Twej świętej, abyśmy odkąd, szczegąc się coraz bardziej wszystkiego, co się Tobie może nie podobać, okazali się we wszystkim zawsze i wszędzie Twymi wiernymi i pełnymi poświęcenia członkami Straży Honorowej. Prosimy Cię o to przez Najświętsze Serce Twoje. O Jezu, który będąc Bogiem, Ojcem i z Duchem Świętym, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Najświętsze Serce Jezusa, woli Ojca najposłuszniejsze, zwróć ku sobie serca nasze, abyśmy wolę Jego we wszystkim wypełniali. Jezu, bram niebieskich chwałą, Boga Ojca uwielbienie, coś wziął na się ludzkie ciało, aby przynieść nam zbawienie. Jezu, naszych serc radości, daj nam godnie wielbić Ciebie, rozpal ogniem Twej miłości, serca zimne zbliż do siebie. Serce słodkie, serce Boże, nie odmawiaj Twej pociechy. Nie chcę żal, co w Tobie gorze, zgładzi wszystkie nasze grzechy. Serce święte, Bóg patronie, coś się cudem objawiło, gdy z dziewicy matki łonie Słowo Boże się wcieliło. Trójcy świętej, Tyś ozdobą, Ojca Tyś upodobaniem, Bóg Syn się zjednoczył z Tobą, Tyś Duchowi jest mieszkanie. O najmilsza te słodyczy, której szczęścia biją troje, oblubieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Oblubieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo. Najświętsze Serce Jezusa, woli Ojca najposłuszniejsze, zwróć ku sobie serca nasze, abyśmy wolę Jego we wszystkim wypełniali. Gotowe serce moje, Boże, na pełnienie woli Twojej. Módlmy się, Panie nasz Jezu Chryste, któryś w dziwnej miłości swojej niewysłowione skarby swego serca Kościołowi otworzyć raczył. Daj nam proszącym Ciebie stać się godnymi uczestnikami tych łask niebieskich, które z tego źródła wypływają, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Najświętsze Serce Jezusa, za nas okrutnie umęczone, udziel nam pokory i skruchy, abyśmy za swe grzechy odpokutowali. Serce miłości ofiarą, nieba jedyną.
Miłość nam Cię otworzyła, uczyniła Cię schronieniem, by nasza dusza w Nim się skryła, przez tej ziemi omamienie. O, pociągaj w sobie duszę Twoją krwią zroszone, niech tym słodkim serca grobie spoczną walką umęczone. Serce, któreś wycierpiało dla nas gorzką, krwawą ranę, drań i niemiłość i strzało, niech Cię kochać nie przestanę. Ty, o Jezu, dziwny cudem, ciało Twe na pokarm dałeś i z litości nad tym ludem nie żałowałeś. Ty coś i aniołów stworzył, nie zgadziłeś człowiekiem marnym. Bóg wnikłe kształty złożył, by się chlebem stać ofiarnym. O najmilsza te słodyczy, której szczęścia biją zdroje, oblubieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Oblubieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, za nas okrutnie umęczone, udziel nam pokory i skruchy, abyśmy za swe grzechy odpokutowali. Gotowe serce moje, Boże, napełnienie woli Twojej. Módlmy się, o Panie Jezu Chryste, zbawienia naszego tak bardzo pragnący, który za grzechy nasze tak wielkie poniosłeś męki. Zwódź w sercach naszych prawdziwą pokorę i skruchę, abyśmy przez godną pokutę winy nasze spłacili, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Najświętsze serce Jezusa, które swoim czcicielom dajesz wszystkie łaski, spraw, abyśmy Tobie zawsze wiernie służyli i królewskich darów stali się godnymi. Serce słodkie, Tyś ołtarzem, milszym Bogu niż świat cały, gdy na Ciebie jedno wskażem, żaden dar nie będzie mały. Tobie wszystkie cnoty święte swe królestwo założyły, Tobie łaski niepojęte jak skrynicy się ukryły. Twoje słowo niebem władnie, przykazania ludziom stawia, wszystkim rządzi mądrze składnie, wszystek światu błogosławia. Serce piękniejsze od słońca, świątynią świętsza od nieba, Ty szczęściem naszym bez końca, nic tu z Ciebie nam nie trzeba. Każda Twoja myśl westchnienie, rozkoszą Boga napawa, i najmniejsze Twe życzenie ma u Niego siłę prawa. Ty o boski mnie łagodzisz, wymagarać przez imienia, Ty pocieką swoją słodzisz wszelkie troski i cierpienia. O najmilsza te słodyczy, której szczęścia biją zdroje, obróbieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Obróbieńcze nasz dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, które swoim czcicielom dajesz wszystkie łaski, spraw, abyśmy Tobie zawsze wiernie służyli i królewskich darów stali się godnymi. Gotowe serce moje, Boże, napełnienie woli Twojej. Módlmy się, Panie Jezu Chryste, którego serce pragnące naszej miłości zostaje wciąż przez ludzi zapomniane i wzgardzone.
ożyw i zapal serca nasze, abyśmy Ci tę ludzką niewdzięczność naszym życiem, choć w części wynagrodzili, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Najświętsze serce Jezusa, tak nas kochające, a zapomniane i wzgardzone, zapal w sercach naszych płomień Bożej miłości, abyśmy niewdzięczność ludzką miłością wynagrodzili. Serce ołtarzu promienny, świętszy nad wszelkie ołtarze, praw miłości nas promienny, niechaj nasze winy zmarze. Tyś jest drogą cenną, chętnie za nią oddam wszystko. Tyś moją miłowaną, wszystkim sercu chcę być blisko. Włócznią żołnierza zranione, po miłość Zbawicielu otrzymuje zapomnienie, więc przynajmniej od niewielu przyjmij zadość uczynienie. Twoją cenę być własnością, w pracy, w szczęściu i cierpieniu. Dziś oddaję się z miłością odnowionym poświęceniu. Tyś zbawiło świat od zguby, tyś pokojem bezpieczysty, tyś przystanią czasu próby, tyś ochłodą duszą czysty. O najmilsza te słodyczy, której szczęścia biją stroje, o wlubieńcze tak dziewiczy, prosim przyjść królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, tak nas kochające, a zapomniane i wzgardzone, zapal w sercach naszych płomień Bożej miłości, abyśmy niewdzięczność ludzką miłością wynagradzali. Gotowe serce moje, Boże, napełnienie woli Twojej. Módlmy się, Panie Jezu Chryste, który miłującym Ciebie niezliczone świadczysz dobrodziejstwa, daj nam Twojej miłości poświęcić wszystkie siły duszy i ciała, abyś był zawsze królem i dziedzictwem serc naszych, który żyjesz i królujesz na wieki. Najświętsze serce Jezusa mego, pod Twą opieką nie trwożę się. Ty mnie ochraniasz od wszego złego, niedoli wspierasz mnie. Z Twojego serca, o Jezu mój, zaczerpnę siły na życia bój. Chciej tylko słyszeć Twych dzieci głos i weź swe ręce, Panie, nasz los. Serce Jezusa, panuj nad nami, by Cię odnaleźć drogę mi wskaż. Nie każde serce wiernym Ci będzie burzy i trwogi czas. Twojego serca, o Jezu mój, zaczerpnę siły na życia bój. Chciej tylko słyszeć Twych dzieci głos i weź swe ręce, Panie nasz los. O dobry Jezu, do serca Twego z trudnością wierzę.
zostać, Jezu na wieki. Ty, co Twe serce kochają zbaw, o dobry Jezu, spraw to, a spraw Twojego serca, o Jezu mój, zaczerpnę siły na życia bój. Chciej tylko słyszeć swych dzieci głos i weź swe ręce, Panie nasz los. Dalsza część adoracji i poszukiwania na księdza. Módlmy się. Boże, Ty nas odnawiasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa. Przez Chrystusa, Pana naszego.